Ndakwinginze uca inkoni nzamba, ntihagire icyo uzokora umwana wanje, kuko amakosa yose ari kuri urya muhungu bajanye, kuko ujya wewe kuva kera narindi yari asanzwe ari gisuma. Aha anye mu bigobe vyacu vy'ibitoki nta muntu yaraki, nta muntu. Ibitoki twari tumaze iminsi tubica biteze kubera gutinya ko avyiba. Tugiye mu bigobe vy'ibigazi yari yaradutembeje, nta muntu yaracorora inkoko, nta muntu yaracorora imbata. Umuntu yiba akibana za panya zimwe z'inyororano zo mu nzu. Kuri ico rero ndakwinginze, ndasubiyemo, uca inkoni nzamba, ukurikirane n'urya muhungu, ariko ubabarira umukobwa wanje. Reka niho watanguje uvuga nyine yuko umubyeyi wese agirira impuhwe umwana wiwe. Ubu rero nawe unzaniye impuhwe z'umwana wawe kugira unyumvishe ko umwana wawe arengana, kugira amakosa yose uyashire kurya muhungu. Ni igiki conyemeza ko umwana wawe arengana? Ikigaragaza ko umwana wanje arengana, yashuswe n'urya muhungu. Umva ndakubwira, nk'uyu mwanya sinkeneye kumenya ninde arengana ninde atarengana. Ico nkeneye kumenya ni bari hehe. Nankeka ntegerezwa kukwereka aho bari, gusa unsezeranye yuko umwana wanje w'umukobwa atakibi uzomukora. Ukibwira bari hehe? Bari ku Gatumba ruguru. Si uko tugezwa basanzwe. Naho baba ndahazi. Hamwe nobabona hoho nomenya ico nikorera. Gusa nta kibazo, ndagusezeraniye nkazosanga umukobwa wawe atarengana ntaco nzomukorako. Kweki namwizeye, namubona nk'umwana mwiza, yangaragarije ko ari umwana mwiza, ndamwizera, ndirengagiza yuko namusanze ahantu bariko baramukubita ari umusuma, aranyibagiza yuko ari umusuma, arankuramwo iyo image, sigaye ndamubonamwo umwana mwiza. Naramwizeye ku buryo nari nsigaye nsiga amahera ngaha, naho yoba 50 000 canke iki ntayatore, nkabona ati ni umwana mwiza, nta kaboko afise, ntakorakora. Ndamwizera, ndumva ko bamurenganije. Nanjye ndaja ngaho ngo naronse umugabo, ndamuha umutima wanje wose. Umuntu, imagine, nari nsigaye nibagira n'amahera, nkayibagira ko abaho, amahera nabitse ahantu nkayibagira, akaza kuyatora akayampereza. Nta kintu na kimwe co ngaha mu nzu yigeze yonona iminsi yose tubanye. Gusa tukiri aho, ndakubwira ko uri umunyamahirwe, kuko nimba waremeye mukabana mw'ino nzu, ugashyira ibintu ngaho ntagire na kimwe aterura, ukamwizera ku rwego umuhereza umutima wawe wose, ukamugurira imiryango yawe yose y'ubutunzi bwawe, ahubwo ni ukwita ko uri umunyamahirwe kandi urasenga, kuko muri make yari kugukubita urukombe amazi hamwe usohoka nk'uwo sentare isohoye mu nzu. Erega n'ubundi bisa navyo, bisa n'uko yankokoye urukombe amazi, kubera ko ibintu byanje byose nari narabimwanditseko, même n'ikiyiko, nta kintu na kimwe je nsigaranye imbere n'inyuma, byose nari narabimwanditseko. Umva, ejo mu gatondo tuzindukeyo, n'ikiyiko, nta kintu na kimwe, byose nabimwanditseko. Birababaje, gusa ndakwinginze, niba ushaka aho baba, aho bari je ndahazi, gusa unsezeranye ko umwana wanje w'umukobwa ari inzirakarengane. Ahubwo nta byo guteba, tuzinduke ejo mu gatondo. Ni ukuri, ime inkoko niyo ngoma. Big. Yeah. Sigara. Igikorwa nabaye kigeze. Nimunyumvishe ko kugeza ino saha mutaramuronka. Habuze iki? Kubera iki muko murafyina mu gikorwa? Nimba kino gikorwa cyabananiye, mumbwire nonera abandi bantu bagishoboye bagikora. Boss, iki gikorwa impamvu cagiye kiratinda bisaba uburyo bwinshi, kandi nari nakubwiye yuko dutegerezwa kuzoza turakoresha amafaranga menshi, kubera mu masite aho tugenda turamubaririza bisaba yuko tubacorera. Big, amafaranga si ikibazo, ico nkeneye n'umutwe wiwe. Nuko murambwira ko mwananiwe kubw'amafaranga. Kuva aho twakoraniye n'iryari amafaranga amaze kuba ikibazo? Boss, ivyo Big yakubwiye nivyo. Urirengagiza akazi twakoranye twebwe nawe, eh? Ni kangahe udutuma amadiri nk'ayo tugasesa amaraso menshi? Ariko ujya Samira uriko uratubwira iwacu ni nk'igihere dufyonderako pa. Segari, munyumvirize neza. Igarama iyo ariyo yose ikenewe ndi tayari kuyitanga, gusa mwibuke umugore wanjye ntimuze mumukoreko. Shaka umutwe w'ijyambwa ngo ni Sami, shaka umutwe wiwe. Kandi ikindi nacyo nimwibagire, nimwaguma mufitina muri ino deal, ndagerageza kuyiha abandi bayikora. Abazokora deal hakiri kare nibo nzobona. Ndarana amafaranga mu mufuko, ndaguhaye amasaha ya 2, igira inzu banayejeje. Amafaranga si ikibazo. Obe. Byagenze gute iyo wiriwe, chéri? Ah, be nagiye ahantu hose ndarondera, saba amatasha, abantu bakanyima, abantu bambonye ati reka sha ngo urafise amafaranga wakuye i Bujumbura. Rero hari umukecuru yambabaje be. Uyo mukecuru yambwije ukuri, arambwira ati umviza ndakubwire, wewe sinshobora kuguha itasha. Ndamubwira ati kubera iki? Ati wagicujuwe c'umuhungu ngo wagiye mu gisagara ngo uvuko ngo uva mu gisagara imboko mboko atakintu nakimuzanye. Ndatangara. Ukurumva be, kubera ko abantu badatahura umuntu. Humura be, Imana ko yakurinze ukaba ukiri muzima. Ubuzima bw'umuntu n'Imana ibuzi. Gusa natomboye narose utuju, reka meze gutonora utujumbu nteke, hama turafungura ivyo twaronse. Abantu bo mw'isi niko bameze, nuko batazi ivyakubayeko. Be ujya kuri nosi, rimwe rimwe nahora nicurikira nkarira, nkavuga ati kubera iki Imana itampaye umuduga, inzu, cyangwa ngo atimereze ibintu by'agaciro? Mugabo nasanze burya jewe Imana yampaye ikintu cy'agaciro kiruta imiduga, kiruta amazu, kiruta ibintu byinshi cyane. Be wewe uri uw'agaciro, kandi kuba ndagufise wewe sinicuza mu buzima. Uri uw'agaciro kuri jewe. Ya, nari nkumbuye kurya ikijumbu kibisi. Ikijumbu kibisi? Yeah. Iyo urindira tukabiteka. Yes, turabiteka. Urazi iyo uriye ikijumbu kibisi kirica inzoka zo mu nda. Ica inzoka zo mu nda. Muhungu wanje, ni ukuri jewe ngaha nje kuguhanura mwananje. Kubera iki wubahutse ugatuma umukobwa agukunda ngo ukurikire ifeke ry'ivegeme? Mwananje, jewe mukobwa ndavye amarangamutima yiwe aragaragaza neza ko agufitiye urukundo rwinshi. Mama, ivyo uvuze ndabitahura, mugabo nagomba ndakumenyeshe ko mama umutima wanje ukunda Janet. Ndabizi koko, ndabizi ko ujya mukobwa nkunda kandi arankunda cyane rwose, mugabo mama je sindamukunda. Mama, ndakubwije ukuri, je ntabwo ndamukunda na gatoya. Mwananje, amahirwe aza rimwe mu buzima bw'umuntu. Uyu mukobwa ko muri kuramumatamatako nk'ikimata, wamubonye mwiki? Mbe n'ikivuguto agukamira, n'ifyufyu, nibiki wamubonyemwo? Nijuru uja mukumva yuko uri mwijuru mw'iparadizo yaho utomuva inyuma? Mama, Janet ivyo afise birarengeye ikivuguto cyangwa ifyufyu. Mama Janet ni ijuru ryanje. Janet ni kila kintu cyose kuri jewe. Mama, nofuma mbura amafaranga, ubwo bwiza tunga nkabubura, muga nkaronka Janet. Bibiliya nyene itubwira neza ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi nibwo rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Nimba Imana yashoboye gutanga umwana yivyariye, Imana itanga umwana wayo w'ikinege, si kwera urukundo? Jewe ni gute na jewe nobura kudatanga umutima wanje wose, nobura kudatanga kutitanga jewe wose kubera Janet, kubera urukundo? Mama, ndamukunda Janet, kandi ntuzusubire kumbwira ivy'urya mukobwa. Ariko kandi Bibiliya nayo ikagaruka tubwira ngo tugire ubwenge tubugwiza. Mbega utashaka kugwiza ubwenge? Era burya mwana w'umukobwa yaragutwera kugira neza. Araguha kubaho wishimye, ubuzima bwiza. Ehera, ubu buzima ugomba kubamo, ubu nibwo buzima ubona yuko ugikwiriye kandi kuguma uri kurabamo. Ga mwananje, rekana n'uyo n'iryo vegeme, rekana n'iryo fege. Umukobwa asa neza, uriko uramwitesha. Bibiliya kandi Ubu ni ikavuga neza. ubujuju. Bibiliya ikavuga neza kandi ngo icyo Imana ifadikanije ntawe ushobora kugira ni kugitandukanya. Bisigura yuko jewe na Janete twaramaze kumatana. Mwamataniye hehe? Twabaye umubiri umwe. Bibiliya itubwira neza ngo muzoba umubiri umwe. Janete ni urubavu rwanjye, turi Nta mubiri umwe, nta mubiri mwabereye umubiri umwe hehe? Igi mama, Bibiliya Jesi itubwira ujya nakuvyaye, ujya naramuvyaye. None ujya ntiyobura urubavu rwawe? Uyu si urubavu rwawe? Uribagiye ivyo yagutayemwo aka kanya, ujye akagufasha akakugwa kuno munsi, kuravuga ngo muri umubiri umwe, ngo murakaramata. Mama, hari ugufasha ujya yabikoreshejwe kubera ibisantima n'amarangamutima, ntabwo ari urukundo gukore. N'urukundo agufitiye, mwananje, reka kwitesha. Mama, imvura igomba igwe, urashobora gutaha. Emwe, genda atashe nyene, ahubwo nari mfise n'udukore muhira. Uradutora bitwa guteka n'imisi mibi. Mama, umva kuvuza ijambo ryiza cyane, ahubwo tugende ndagwerekeze nze ndakuzanye, rega inzara yari mu kunyica. Genda. Dutebe kwanza nadushire ngaha mu nzu. Sawa. Papa, mwaramutse. Ugomba ukora imikubutso. Ni hatari, urabona nashaka nsobanye hariya ko nabonye ata buryo bwo kugura imigano mfise, cyavuga ati reka nce ibibi bobo iba arivyo nza kuzitiza hariya. Hama ndabona mwaraje. Twaraje, turi harya, twaragarutse. Yego, hama papa, agafu kose twari dufise twaraye tukamaze. Narinje ngo ndabe ko hari ico ushobora kumarira, nimba hari utududu wabitse mu nzu nje guhura, ariko twaraye dufunguye n'umugabo wanje. Sha mukama w'ikigongwe, sha ngwindi vyarakwezi na muhima ku giseke wazanye nkikubwira nkivuga ngo teriyose ndiyo mbuga ngo ni umugabo wa Celestin ikumariye iki? Mwana wanje, ingene wari utonye mu gisagara, ingene wari ubayeho neza, mugabo nivyo. Papa, sinokubesha, ibintu vyarakomeye, nta giseke na kimwe naje nikoreye. Ega papa, urya ntiyari umugabo wanje w'isezerano. Umugabo wanje w'isezerano ni Celestin. Yari iki? Mugabo wese zawe ni Celestin, akumariye iki? Ujya munyabuhiri, akumariye iki? Ujya munyabuhiri n'ubugufi nk'icicaro c'isekuru ngo nabakwe nanje naronse. Sha ego nkabibona ubu rero uraje weraguza waye ngo papa ngo tugiye kurara murara inzara, habwiba cinya nyene mva no mu maso mbere, tumuka genda. Ne papa, ntuza kumpa agafu? Ash, ndaguha mbehe? Wasize urimye bingahe? Warimye ibito bingahe? Mbwira ivyo wasize urimye ngaha, warimye bingahe? Avuga ngo papa ntuza kumpa. Canke igihe wari hariya wampaye bingahe? Kubwo kutumvira so, ahubwo nibaza ko nyoko wowe na nyoko muri bamwe, ahubwo usanga baranantuburiye, nyoko yarantuburiye ngo ni umwana mva no mu maso, mva maso. Ntabwo ubu nanjye nicara mu bandi ngo nanjye naravyaye, navyaye iki? Ahe. Papa, mu by'ukuri ndanezerewe cyane, reka ndabashimire. Kuko mu bantu benshi tuzinanye, sanze muri mu bantu ba mbere bazi kurinda isezerano ryabo. Malgré que gushika ngaha vyangoye ko ari kure, ahantu ntamenyereye, but ndaryohewe cyane mu by'ukuri. Karibu cyane. Ntabwo sinari nzi ko mbere munahatora. Karibu kabisa. Hama urabona n'imyaka umuntu afise, kuyaga amasigara cicaro n'ibintu vyatunaniye. Ya, hama karibu kandi. Merci. Ego, mu by'ukuri ndumva ko nisanze. Ni nayo mpamvu rero tudatevye nashaka yuko duca dukubita tubangura tugende kugira ngo mutwereke ahantu Janete aba. Ego, ahubwo rero mwari mwaranatevye. Burya nanje aho naringeze nari maze kurambirwa. Ishano riri aho, nimba kamuhaye iki, nimba kagiye kumucishiriza hehe, nimba kamuhaye uwuhe muti, mukamuha ikigongo, nimba kamuhaye ubugesera buri aho, ubusigo bwuma ni buba bunini kweri. Ahubwo rero nukuri mwari muziriye mu gihe kabisa. Papa, mu by'ukuri biratangaje cyane kubera yuko Janete yarabayeho neza kwa musaza wanje. Musaza wanje yaramukunda. Novuga iki, nta kintu na kimwe yigeze amuburana. Hama ikindi naco, ndibaza yuko nanje Samini yambona araza kwibuka urukundo nari ndamufitiye, araza kwibuka ubuzima twabayemo, urukundo namuhaye, hama peut-être agarukana agatima dusubirane, hama Janete nawe abone gusubirana n'umugabo wiwe, hama ibintu bibandanye bigenda neza. Asha, ko nukuri kabisa, ese ingene umwana wanje yarabayeho mu buzima bwiza mu gisagara, ese ingene nta na kimwe nabura, nari ntanguye gusa neza, kumererwa neza mu bandi bavyeyi ngaha ku mutumba wacu. None nyashano kaje nk'ikiza, umengo ni nimba ari corona, habwo kaje nka Ebola, niyo itatevye. Ahubwo rero tukiri ngaho, reka ko nari nteretse kw'inkono, reka ndabe ko nokongeramwo amazi mu biharage, hama cinza ce ndabashikana ku muhana. Sawa. Bosco, umviriza ndakubwira, sinkeneye kubona Janet ari muzima, kuko uranyumva neza, tukigerayo ukamara kumubona gusa ucurasa ubwo nyene. Okay, mabuja. Apana vya bindi vyawe vyo guhusha. Ubutago mu mutwe. Urabona hariya nyene, hariya. Hehe? Hariya nyene, urabona munsi ya biriya bigazi hirya, meruka baba hariya. Ariko papa, aha hantu ko hasa n'ahantu hatigeze haba n'inzu basi? Era je ndabaheruka baba hajyanye, ibikurikira sinzi. Ahubwo kajya gahungu n'agasazi, urabona aho kaza kundariza umukobwa wanje, ni kuri undabire vraiment, eh? Se wiwe nitwa ko ntunze iradiyo, mfise imirima, araba aho yaja kurakuraza umukobwa wanje hariya. Okay, basi nta handi hantu woba uzi bimukiye wotujanayo basi? Ahandi reka da, nta makuru mfise kweri. Basi nta n'ibihuha wumva n'abantu bahwihwisha ati boba bari ngaha canke ngaha? Eka, naba ndiko ndakubesha kweri. Aha rero bibajije ko imigambi bari bafise ntayumvise. Noba ndi umugabo nyabaki w'ikijuju je nshobora gutanga umwana wanje akaja kwicwa? Ahohoho, nubwo ari kigaba igitoki kitabwa iwabo. Asha, amakuru nayo, ndabaheruka bakiba hajya hanya kwera, keretse mwigwarije mukibariza ahandi. Ikindi naco, ikibuga gisumba imva, hako yoja mu mva notuma ndamubona yerera nka Genda gahini. urondere ngo nyarutse. Akaba ari muzima. Genda urondere hariya hose mpaka tubatoye. Allo boss. Ndamufise target. Ndamurangije? Sawa. We! Hagarara. Hasi.